Hello everyone, once again welcome back to my another video. Moi aji share kuribole thaka tu job ekta duita share kuribo, video end tak sabi. Aro channel te notun ase koile subscribe kuribole, like kuribole napahoribi. Next job vacancy, etu female warden lage, location Dimapur, qualification graduate hobo. Kunuba interest thakile more detail call kuri kena hudibo pare. Next job vacancy, etu female helper lage, cleaning nimite. Aro etu location tu Kohima te hobo, salary tu 8000 hobo. Kunuba interest thakile more detail call kuri kena hudibo pare. Next job vacancy, common recruitment process for recruitment officer. Yate post ulai kena ase. Etu laga online registration tu 1/6/2023 te start hoise aro 21 June 2023 te last date hobo. To kunuba interest thakile registration kuribo pare 21 under para. More detail official website te jai kena check kuribo pare. Job vacancy, etu cook lage school te. Aro salary tu 30,000 hobo. Kunuba interest thakile call kuri kena hudibo pare. Next job vacancy, etu caretaker lage, location tu Kohima te hobo, salary tu negotiable hobo. Kunuba interest thakile resume Gmail te pathabo pare aro more detail call kuri kena hudibo pare. Next job vacancy, spa and beauty therapy, etu lage salon te aro location tu Dimapur te thakibo. Kunuba interest thakile salary tu 6000 hobo, more detail call kuri kena hudibo pare aro location Dimapur te thakibo, age tu 25 years above. Next job vacancy, recruitment in BMBI. Yate post alag alag category hisab para bishi ulai kena ase. Kunuba interest thakile zoom kuri kena sabo pare aro official website te jai kena registration kuribo pare aro more detail check kuribo pare. Next job vacancy, etu computer instructor laga ase, salary tu 10,000 to 15,000 hobo. Detail call kuri kena hudibo pare. Next job vacancy, caregiver course, etu 5 months hobo aro age tu 17 to 45 years hobo. Qualification tu 10 pass hobo. Kunuba interest thakile etu training tu lobo pare. Laga starting date tu 7 June 2023 te start hobo aro last date tu 3 June 2023 te hobo. Next job vacancy, Government of Nagaland, Office of the Medical Superintendent, Hospital Kiphire. Yate post ulai kena ase, etu nurse laga ase. Etu already start hoise. Interview tu 5 June 2023 te hobo. Kunuba interest thakile registration kuribo pare, official website te jai kena more detail check kuribo pare. Next job vacancy, Government of Nagaland, Nagaland State AIDS Control Society. HIV AIDS graphic designing work hobo. Etu experience tu thakibo lage 3-4 years aro agency laga ase. Kunuba interest thakile 12 June 2023 under para registration kuribo pare. Gmail te resume pathabo pare. Next job vacancy, etu part time laga hobo. Aro yate qualification mention kuri kena ase. Interest thakile resume Gmail te pathabo pare. Last date 7 June 2023 hobo. Etu under para registration kuribo pare interest thaka. Next job vacancy, Department of Post India, etu post office laga post ase. Vacancy ase 173 ase aro pay scale khan yate mention kuri kena ase. Etu laga starting date 22 May 2023 para 11/6/2023 hobo. Kunuba interest thakile 11 June 2023 under para registration kuribo pare. Official website yate di kena ase, more detail jai kena sabo pare. Next job vacancy, Government of Nagaland, Directorate of Information and Public Relation. Yate post ulai kena ase, tinta post ulai kena ase, etu driver laga hobo, sob mention kuri kena ase. Kunuba interest thakile date 3 June under para registration kuribo pare. Laga last date 3 hobo aro interview date tu date 6 June 2023 hobo. Etu under para registration kuribo pare interest thaka khan. Aro years tu 21 years over registration kuribo pare. Next job vacancy, Saint Joseph College, yate etu location Kohima te hobo, yate post duita ulai kena ase. Qualification khan mention kuri kena ase. Kunuba interest thakile etu Gmail te resume pathabo pare. Etu laga last date 8 June 2023 hobo. More detail call kuri kena hudibo pare. Thanks for watching. Aro next din notun notun update di thakibo. Video sai thakibi. Bye bye. See you in next video.